pagi dan salam sejahtera untuk kita semua. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Lorenzo Sakon. Saya mahasiswa program studi pendidikan guru sekolah dasar semester 2 kelas D14. Tujuan pembuatan video ini yaitu untuk memenuhi tugas UAS TIK pembelajaran SD tentang media pembelajaran. Jadi media pembelajaran saya yaitu pembelajaran kelas 6 SD tentang ilmu pengetahuan alam, yaitu tentang cara hewan menyesuaikan diri terhadap lingkungannya. Jadi, hewan menyesuaikan diri terhadap lingkungannya melalui berbagai cara yang dapat dikategorikan ke dalam adaptasi morfologi, fisiologi, dan tingkah laku. Nah, berikut adalah penjelasan lebih lanjut tentang masing-masing jenis adaptasi tersebut. Ada adaptasi yang pertama yaitu adaptasi morfologi. Adaptasi morfologi adalah perubahan pada struktur fisik atau bentuk tubuh hewan untuk membantu mereka bertahan hidup dalam lingkungan tertentu. Kemudian ada adaptasi fisiologi. Adaptasi fisiologi adalah perubahan pada fungsi internal tubuh hewan yang membantu mereka bertahan hidup dalam kondisi lingkungan tertentu. Ada hibernasi, yaitu beberapa hewan seperti beruang masuk ke dalam keadaan hibernasi selama musim dingin untuk menghemat energi ketika makanan sulit ditemukan. Kemudian ada estivasi, yaitu beberapa hewan seperti siput dan katak melakukan estivasi selama musim panas yang sangat panas dan kering untuk menghindari dehidrasi. Kemudian ada produksi racun. Beberapa hewan seperti ular memiliki kelenjar yang menghasilkan racun untuk melindungi diri dari predator dan menangkap mangsanya. Kemudian yang terakhir ada adaptasi tingkah laku. Nah, adaptasi tingkah laku adalah perubahan pada cara hewan berperilaku untuk membantu mereka bertahan hidup. Contohnya, adaptasi tingkah laku meliputi yang pertama, migrasi, yaitu banyak burung bermigrasi ke tempat yang lebih hangat selama musim dingin untuk mencari makanan dan tempat yang lebih baik untuk berkembang biak. Kemudian ada mimikri dan kamuflase. Beberapa hewan seperti bunglon dan kupu-kupu dapat mengubah warna tubuh mereka untuk berkamuflase dengan lingkungannya, menghindari predator atau menarik pemangsa. Kemudian berburu di malam hari. Hewan noktural seperti burung hantu dan kelelawar berburu pada malam hari. Tujuannya yaitu untuk menghindari persaingan dan predator yang aktif di siang hari. Kemudian tujuan penyesuaian diri pada hewan adalah sebagai berikut. Yang pertama, tujuannya yaitu memenuhi kebutuhan hidup, misalnya air dan makanan. Kemudian yang kedua, itu tujuannya mengatasi kondisi lingkungan yang ekstrim, misalnya lingkungan yang sangat panas, dingin, atau kering. Kemudian yang ketiga, melindungi diri dari pemangsa. Nah, jadi itu adalah tujuan penyesuaian diri pada hewan, untuk melindungi diri dari pemangsa, mengatasi kondisi lingkungan yang ekstrim, serta memenuhi kebutuhan hidup mereka. Kemudian, perbedaan jenis makanan yang tersedia di setiap lingkungan juga mengakibatkan hewan memiliki bentuk tubuh yang berbeda juga. Jadi dalam artinya jenis makanan juga berpengaruh terhadap bentuk tubuh. Nah, jadi berikut beberapa contoh penyesuaian struktur atau alat-alat tubuh hewan terhadap lingkungannya. Struktur yang pertama yaitu struktur gigi. Perbedaan struktur gigi dapat ditemukan pada hewan karnivor, herbivor, dan omnivor. Yang pertama yaitu karnivor, adalah hewan pemakan daging. Hewan karnivor tersusun atas gigi taring yang sangat tajam, contohnya yaitu kucing, harimau, buaya, dan ikan hiu. Kemudian yang kedua yaitu herbivor. Herbivor adalah hewan pemakan tumbuhan.
Hewan herbivor tersusun atas gigi seri dan geraham. Contohnya hewan herbivor yaitu sapi, kuda, dan kambing. Kemudian ada omnivor. Omnivor adalah hewan pemakan daging dan tumbuhan. Tersusun atas gigi taring dan geraham. Contohnya hewan omnivor yaitu tikus dan kera. Kemudian yang kedua adalah bentuk paruh. Nah, jadi perbedaan bentuk paruh dapat ditemukan pada jenis burung unggas, jenis unggas atau burung. Nah, jadi paruh burung pemakan daging terlihat kokoh, runcing, dan tajam, seperti agak melengkung. Nah, paruh tersebut digunakan untuk merobek daging mangsa, contohnya pada paruh burung elang dan burung hantu. Nah, jadi tujuan dari bentuk paruh burung yang runcing dan tajam yaitu untuk merobek mangsanya. Kemudian bentuk paruh yang kedua yaitu paruh burung pemakan madu. Paruh burung pemakan madu berbentuk kecil dan memanjang. Paruh tersebut digunakan untuk menghisap madu di dasar bunga, contohnya pada paruh burung kolibri. Kemudian bentuk yang ketiga yaitu bentuk kaki. Nah, selain dipengaruhi oleh jenis makanannya, bentuk kaki burung juga dipengaruhi oleh tempat hidupnya. Jadi, kaki burung pemakan daging bentuknya kokoh dan memiliki kuku tajam. Fungsinya yaitu untuk mencengkram mangsa dan merobek makanan. Kemudian yang ketiga, bentuk kaki burung pemakan serangga seperti burung pelatuk memiliki dua jari kaki menghadap ke depan dan dua jari lainnya menghadap ke belakang dengan kuku yang tajam. Kemudian yang keempat yaitu bentuk mulut. Nah, variasi bentuk mulut terdapat pada serangga berdasarkan jenis makanannya. Jenis mulut serangga dibedakan menjadi 4, yaitu mulut penghisap, mulut penusuk, dan mulut penjilat, serta mulut penggigit. Nah, jadi variasi bentuk mulut semut dibedakan menjadi 4 tergantung dengan jenis semutnya. Kemudian yang kelima yaitu lidah yang panjang dan lengket. Nah, jadi lidah yang panjang dan lengket dimiliki oleh beberapa hewan seperti cicak, bunglon, dan landak semut. Lidah tersebut mereka gunakan untuk menangkap mangsanya berupa serangga. Nah, jadi sekian penjelasan materi pembelajaran tentang cara hewan menyesuaikan diri terhadap lingkungannya. Semoga bisa bermanfaat dan berguna. Terima kasih.